Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma al-Fatiha. Allahumma al-Fatiha. Allahumma al-Fatiha. Allahumma al-Fatiha. Allahumma al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahimu, Ya Malik, Ya Qudusu, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Azizu, Ya Jabbar, Ya Bari'u, Ya Musawwir, Ya Ghaffaru, Ya Qahhar, Ya Wahhabu, Ya Razzaq, Ya Fatahu, Ya Alim, Ya Qabidu, Ya Basit, Ya Mu'izu, Ya Mudil, Ya Sami'u, Ya Hakamu, Ya Adlu, Ya Latifu, Ya Khabir, Ya Halimu, Ya Adim, Jalil, Ya Karimu, Ya Raqib, Ya Mujibu, Ya Wasi', Ya Hakimu, Ya Wadud, Ya Majidu, Ya Ba'ith, Ya Syahidu, Ya Haqqu, Ya Wakilu, Ya Qawiyu, Ya Matinu, Ya Wali, Ya Hamidu, Ya Musi, Ya Muhyi, Ya Mumitu, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Wahidu, Ya Ahad, Ya Samadu, Ya Muqtadir, Ya Muqaddim, Ya Akhir, Ya Dhahiru, Ya Batinu, Ya Wali, Ya Muta'ali, Ya Baru, Ya Tawwab, Ya Muntaqim, Ya Afu, Ya Rauf, Ya Malikal Mulki, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Jami', Ya Ghaniyu, Ya Muni, Ya Mani'u, Ya Daru, Ya Nafi'u, Ya Nuru, Ya Hadi, Ya Badi'u, Ya Baghi, Ya Rashidu, Ya Sabur, Ya Allah Jalla Jalaluh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratul mukarrami wal muhtarami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng sayyidinal kiram Romo Kyai Haji Maimun Taha wa Ali ingkang kula takdimi lan dumateng sedanten rencang-rencang santri ingkang kula hormati lan kula sayangi lan dumateng sedanten ingkang hadir te majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kalian wasan alhamdulillah. Lan mugi-mugi salawat serta salam tetap kunjuk dan ngarsanipun baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim punika dadosaken kita dados kalihipun Allah Subhanahu wa taala ingkang selalu pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan pinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kebanggaan malih teng majelis niki teng ngaos rutinan malam Jumat. Ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaos hikam. Perlu kula ulangi malih, mbok bilih kawontenan kula teng mriki mboten niat nggurui panjenengan sedaya, mboten niat nuturi panjenengan sedaya, nanging sami-sami ngaos, sami-sami belajar teng Romo Yai lan teng kitab hikam niki. Monggo kita lajengaken ngaos dalu kita ingkang pundi sakniki dugi makalah 11. Maknane sampun nggih. Terus sakniki kantun penjelasan mawon. Makalah 11 nggih punika bismillahirrahmanirrahim. Mana fa'al qalba say'un mithlu uzlatin yadhulu biha maidana fikratin.
Tidak ada sesuatu yang bermanfaat bagi hati seperti halnya uzlah, yang mana dengan uzlah seseorang itu akan masuk ke medan tafakkur. Tidak ada yang bermanfaat bagi hati, tidak ada sesuatu apapun yang bermanfaat bagi hati seperti halnya uzlah, yang mana seseorang itu melalui uzlahnya seseorang itu akan masuk ke medan tafakkur. Ya niku. Terusipun teng mriki tafakkur. Tafakkur niku sangatlah penting. Enten dawuhipun Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Beliau ngendikan al-fikratu sirajul qalbi. Berpikir itu adalah lentera hati. Berpikir itu adalah lampunya hati, penerangnya hati. Wa idza dzahabat fala idha'atalah. Maka jika berpikir itu ditinggalkan, maka tidak ada yang menyinari hati itu tadi. Mongko hati ini bakalan gelap. Berpikir itu adalah lentera hati, tafakur itu adalah lentera hati, yang mana dengan berpikir lan tafakur niku wau seseorang akan hatinya tersinari. Maka ketika seseorang itu meninggalkan berpikir niku, mongko seseorang niku hati ini akan menjadi gelap karena mboten enten penerang malih. Lan daunipun saya menotailah nggih punika sami tidak ada yang bermanfaat seperti halnya uzlah, karena dengan uzlah itu seseorang masuk ke medan tafakkur. Manafa'al qalba, tidak ada yang bermanfaat aing qalbal muridi, tegese atine murid. Teng mriki qalbal muridi senes qalbal arifin nggih. Tidak ada yang bermanfaat bagi hati seorang murid seperti halnya uzlah. Teng mriki senes tidak ada yang bermanfaat bagi hati seperti halnya tidak ada yang bermanfaat bagi hatinya seorang arifin seperti halnya uzlah. Terus makalah 11 niki diperuntukkan untuk seorang salik, diperuntukkan untuk seorang murid. Senes diperuntukkan kalian salik. Oh ngapunten, makalah niki ditujukan untuk seorang murid, bukan ditujukan untuk arifin. Napa keranten uzlah niku bermacam-macam. Uzlah niku enten 3 macam. Lan tingkatane tiyang salik kali tingkatane tiyang arifin niku benten. Uzlah niku enten 3 macam. Sing pertama nggih punika uzlah munfaridun bil qalbi la bi syahsi. Hatinya menyendiri tetapi jasadnya, fisiknya niku mboten menyendiri. Kumpul kali tiyang. Sing biasa disebut kali sepi ing rame niku nggih. Dadose mek atine niki tetap jumeneng kalian Allah, berduaan kalian Allah meskipun beliau niki kumpul kali tiyang, main catur, nggih, seramuan kali tiyang, jagoan kali tiyang, tapi atine tetap jumeneng kalian Allah, sepi datang makhluk namung koneksi kalian Allah. Nah, niki tingkatan uzlah sing paling dukur, tingkatan uzlah yang paling tinggi. Manten niku enten uzlah munfaridun bisyahsi dunal qalbi. Uzlah menjauh dari manusia, tapi atine niku mboten menjauh teko manungsa. Atine niku sumpek, atine niku stres. Dadi mek menjauh to uzlah. Uzlah menjauh teko manungsa, tapi atine niku sumpek, atine niku stres, mboten tafakur. Niki uzlane tiyang sing lari dari tanggung jawab. Contoh mawon ngeten. Enten seseorang dituntut bojone, "Mas, kerja, Mas. Mas, kerja, Mas." Gak enek blonjoan gitu. Wah, sumpek. Bolak-balik ditekan ngoten-ngoten tok. Wis dik sampean meneng Dik. Saiki aku kate uzlah, aku kate husuk uzlah. Wis meneng ya. Aku uzlah kate uzlah. La uzlah ini usah niat pengen tafakur, sanes ngoten, tapi lari dugi tanggung jawab ben mboten dituntut-tuntut tok ngoten. Lah uzlah sing kados ngeten niki tidak maksimal manfaatnya, tapi nggak enten manfaatnya. Napa? Tiang niku terhindar dugi hibah, tiang niku terhindar dugi maksiat meripat, tiang niku terhindar dugi pendengaran yang mboten penting.
Manten niku enten uzlah sing nomor 3 nggih punika uzlah munfaridun bihima. Ati lan jasad niku menyendiri. Lah niki lah sing dimaksud teng niki. Niku masuk teng bahasan niki. Bahasan makalah 11 niki. Terusipun makalah 11 niki bahas uzlah sing munfaridun bihima. Jasad lan atine niku menyendiri. Menjauh teko menungso lan atine nggih tafakur. Terus dilajengaken tidak bermanfaat dalam masa penyucian hati. Tiada bermanfaat dalam masa penyucian hati seorang murid dari kelalaiannya serta mendekat dalam hadirat ilahi kecuali yang serupa dengan uzlah, menghindar dari manusia. Di mana dengan uzlah murid masuk ke medan tafakur. Napa kok uzlah niki sangat penting? Napa uzlah niki kok sangat begitu dianjurkan? Niki keranten ilustrasine ngeten. Enten hadisipun Kanjeng Nabi menjelaskan nikmatani mabunun fihi makatsirun minan nas asihatu wal farahu. Ada dua nikmat yang banyak orang tertipu dengannya, yaitu nikmat sehat dan nikmat waktu luang. Kata tiyang niku tertipu dengan nikmat sehat lan tertipu dengan waktu luang. Napa kon tertipu dengan niku? Keranten seorang niku mboten mengetahui betapa pentingnya nikmat sehat lan mboten mengetahui betapa pentingnya nikmat waktu luang niku. Sehingga tiyang niku menyia-nyiakannya, tiyang niku mboten mensyukurinya. Mboten mensyukuri lan menyia-nyiakannya. Kalau pecah fokus dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzlah kata ngaten asal wali teng hadis wau nikmatani mabunun fihi ma katsirun minan nas asihatu wal faruhu. Ada dua nikmat yang banyak orang tertipu dengannya, yaitu nikmat sehat dan nikmat waktu luang. Napa kok tiyang niku tertipu dengan niku? Keranten tiyang niku mboten menyadari betapa pentingnya nikmat sehat dan mboten menyadari betapa pentingnya nikmat waktu luang niku, sehingga tiyang niku menyia-nyiakannya. Kok saged tiyang niku tertipu? Kok saged tiyang niku mboten menyadari betapa pentingnya nilai nikmat niku? Keranten seseorang niku mboten nate tafakur, sehingga tiyang niku kufur dengan nikmat. Lah yen tiyang niku sampun kufur dengan nikmat niku wau ya napa akhire kufur niku adalah perbuatan ingkang awon. Dijelaskan tentang surat Ibrahim ayat itu, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in adzabi lasyadid. Sesungguhnya jika kamu bersyukur maka akan aku tambah nikmatmu. Tapi jika kamu kufur maka ketahuilah azabku sangat pedih. Tiyang sing kufur nikmat mongko tiyang niku bakalan mendapatkan azab ingkang pedih. Dan tiyang ingkang kufur nikmat berarti tiyang niku melakukan suatu dosa. Ingkang pun dijelaskan tentang hadis mbok pilih innal abda idza akhta'a khati'atan nukitat fi qalbi nuqtatu sauda. Ketahuilah sesungguhnya jika seseorang hamba itu melakukan suatu kesalahan maka akan terukir suatu titik hitam di hatinya. Lah ketika dia niku kufur nikmat keranten boten nate tafakur niku akhirnya dia melakukan dosa ingkang pundi dosa niku membuat bintik-bintik hitam teng manahe sehingga atine bakalan gelap dan gelap. Benten kali tiang niku tafakur. Yen tiyang niku tafakur mentafakuri nikmat sehat lan nikmat waktu luang niku sehingga menyadari bilih pentingnya nikmat sehat dan pentingnya nikmat waktu luang niku sehingga tiyang niku mboten bakalan menyia-nyiakan waktu niku, mboten menyia-nyiakan kesehatan niku wau sehingga lan tiyang niku mensyukurinya. Akhirnya napa yen seseorang niku mensyukurinya? Yen seseorang niku mensyukurinya mongko kalian Allah kados firman-E ibu niku bakalan ditambah nikmati. Lan mensyukur, syukur niku adalah perbuatan ingkang baik, amal ingkang soleh. Ingkang pundi dijelaskan teng surat Hud ayat 111 pilih innal hasanati yudhibnu sayiat. Sesungguhnya amal kebaikan itu menghapus amal buruk. Sehingga yen seseorang niku tafakur melakukan mengetahui besarnya nikmat niku sehingga syukur lan syukur niku amal baik, mongko dosa-dosa yang lalu niku bakalan terhapus berkat amal baik niki wau. Sehingga napa? Atine bakalan bersih. Lah gambarane ngoten lah.
kurang lebih. Mantun niku ketika kita mentafakuri nikmat, kita perlu diperhatosaken. Yang kita mentafakuri nikmat niku kita pun memikirkan nikmat sing mboten kita enggada. Pun mikirkan nikmat sing mboten kita enggada. Pun mikiraken nikmate tiyang lintu. Misal enten tiyang lintu enggada sepeda motor, kita dari enggada. Kita mikiraken, wah enak yo angku yo, kapan aku ningali tiyang lintu enggada kulkas anyar, wah kapan aku duwe ngono, kapan aku duwe dan lain-lain. Nikmat sing boten kita enggak ada pun mikir kados menganten. Tapi yen napa sing bener mentafakuri nikmat, kita wangsul teng makalah hikam makalah 212. Teng mriku dijelasaken man lam ya'rif qadra ni'ami biwijdaniha arafaha biwujudi fuqdaniha. Barang siapa seseorang yang tidak mengetahui nilai nikmat ketika dia mendapatkannya, maka dia akan mengetahui nilai nikmat itu ketika nikmat itu hilang darinya. Terus carane ya napa kersane kita mengetahui besarnya nikmat niku, carane nggih punika dengan cara memikirkan, membayangkan ya napa yen nikmat niku ical dugi kita. Misal sakniki kita enggak ada enten sing teng anggota tubuh mawon pun. Kita enggak ada meripat. Kita bayangkan ya napa yen kita mbon enggak ada meripat. Temeriku kita akan menyadari mbok bilih nikmat mata niki niku sangatlah besar sekali, sangat agung sekali. Sangat penting sekali, sehingga dengan niku kita bakalan mensyukuri nikmat iku wau. Mboten fokus teng nikmate tiyang lintu. Akhirnya syukur. Nah, terus mensyukuri misal kita enggak ada tangan saat ini, kita bayangkan ya napa kita pun enggak ada tangan. Lah dengan niku kita bakalan menyadari betapa pentingnya nikmat kita. Misal kita yen kados kala wingi pelo nggih. Kita mboten pelo. Kita mboten pelo, alhamdulillah nggih. Kita bayangkan lah pelo napa kan susah. Nggih niku. Terus napa sing tentang awak kita niku kita sing nikmat sing enten sakniki niku kita bayangkan ya napa nikmat niku mboten enten. Monggo kita bakalan mensyukuri nikmat niku wau lan mboten menyia-nyiakannya. Lan teng hikam dijelasaken makalah 74 niku nggih makalah 74 insyaallah man syakaroha faqad qayyada ngapunten man lam yaskuri ni'ama faqad ta'arada li zawaliha wa man syakaroha faqad qayyada bi qaliha. Barang siapa seorang yang tidak mensyukuri nikmat, maka seseorang itu melepas, membuka jalan untuk hilangnya nikmat itu. Tapi ketika seseorang niku mensyukuri nikmat itu, mongko seseorang niku telah mengikat nikmat niku wau. Sehingga nikmat niku bakalan tetap enten teng pribadine tiyang niku lan mbawahi keberkahan. Ngoten nggih. Mboten niku dijelasaken, dilajengaken uzlah niku. Uzlah menghindar dari manusia, di mana dengan uzlah murid masuk ke medan tafakur. Karena terbolak-baliknya hati di medan tafakur itu bagaikan kuda mondar-mandir di lapangan. Temriki diibaratkan maidan. Temriki hanyalah kiasan mawon. Mana fal qalba syai'un mithlu uzlatin yadhulu biha maidana fikratin. Temriki ati kita diibaratkan medan. Keranten napa? Keranten ketika kita tafakur, ati kita niki bakalan sibuk mikir. Pikiran kita bakalan sibuk mikir ngalor ngidul. Lah, ketika pikiran kita sibuk mikirkan ngalor ngidul ngulon ngetan, mondar mandir, kita bakalan mendapatkan suatu pengetahuan. Kita bakalan mendapatkan suatu pengetahuan ingkang boten didapatkan dengan cara lain kecuali dengan cara tafakur. Bakalan mendapatkan pengetahuan yang boten didapatkan kecuali dengan cara tafakur. Dasar tafakur ini kuata sangat. Yen pengen jelas masalah tafakur niki enten teng kitab Risalah Muawanah karyanipun Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Temriku dijelasaken lengkap tata cara tafakur lan objek-objek yang ditafakuri, dasar-dasare lan manfaate. Niku temriku jelas. Dan pengen jelas jangan buka gambar. Kalau namun mengutip beberapa dalil mawon, beberapa
berapa dasar mawon. Jan terus iki ampun nggih. Kedawan ngene. Kula ngontip dasar mawon teng mriku salah setunggalipun dasar-dasar sing tentang Quran, masalah tafakur niki teng surat Ar-Ra'd ayat sekawan. Mantun niku teng surat Ar-Rum ayat 21. Teng surat Az-Zumar ayat 42, teng surat Az-Zumar ayat 21 lan teng surat Jasiyah ayat 13. Nah, niku tasik kuatah sangat. Kula kutip setunggal mawon. Nggih punika surat Al-Jasiyah ayat 13. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Telah Allah tundukkan kepadamu, telah Allah tundukkan untukmu apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Semuanya sebagai rahmat dari Allah. Sesungguhnya hal yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang berfikir, bagi kaum yang berfikir. Sesungguhnya yang demikian itu terdapat tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang berfikir. Yen boten berfikir boten menemukan hal niku wau. Dados yang ketika kita bertafakur, kita bakal mendapatkan suatu pengetahuan ingkang pundi pengetahuan niku mboten akan kita dapatkan kecuali dengan cara tafakur. Dadosipun pengetahuan niku sangat bermanfaat sekali. Dadose teng dugi dalil niku kita mengetahui mbok beli teng tiap kejadian, teng tiap sesuatu apapun, teng tiap tingkah lakune kita, teng tiap penciptaan apa mawon niku ada suatu hikmah, niku ada suatu pelajaran ingkang sangat penting bagi kita. Dan kita semua manusia niku punya hak untuk mendapatkan hikmah niku wau, punya hak untuk mendapatkan pelajaran niku wau. Keranten napa? Keranten semua manusia niku dibekali akal pikiran. Kantun tiyang niku purun mendapatkan hikmah niku wau napa mboten? Ya napa cara mendapatkan hikmah niku wau? Dengan cara tafakur niku. Dengan cara tafakur. Dados yang diibarataken ibarat pemerintah niku bagi-bagi sembako teng pos-pos. Dan semua rakyat niku berhak untuk mendapatkan sembako niku wau. Kantun rakyat niku purun mendatangi sembako niku wau, purun mendatangi pos niku wau napa mboten? Kantun ngoten. Nah, teng setiap kejadian ingkang diciptakan Allah niki teng setiap takdiripun Allah niki enten suatu pelajaran ingkang sangat besar sekali ingkang pundi semua berhak mendapatkan niku. Kantun tiang niku purun mentafakuri hal niku napa mboten. Ngoten. Terus dijelasaken. Ketika seseorang murid bergaul dengan manusia, maka pandangannya tersibukkan oleh perkara yang tampak, sehingga hatinya hanya berpikir mengenai hal-hal itu saja, dan hatinya tidak henti-henti memandang pada alam dohir. Ketika seorang murid bergaul dengan manusia, maka pandangannya tersibukkan oleh perkara yang tampak, sehingga hatinya hanya berpikir mengenai hal-hal itu saja, dan hatinya tidak henti-henti memandang pada alam dohir. Ketika kita bergaul kalian menungso ing kados ngaten niki, kita bakalan fokus teng hal-hal sing tampak mawon. Kita ketinggal gombalan, kita kepikiran gombalan. Kapan tak umbahe? Dikum akhirnya. Ditinggali malih kapan tak umbahe? Kapan tak umbahe sampai jamur. Lah, niki kita disibukkan dengan hal-hal sing tampak on. Ningali tiang setri. Wah, sip. Kapan? Kapan aku mikir. Sajane mboten ngoten kula, tapi enten sing nyautin wae. Mikir, sapa jenenge iku? Alamate kendi? Tak goleki. Kapan aku ngoten. Lah ngoten niku mikiraken ketinggal yuga, ketinggal bojone wong. Mikir kapan aku ngoten. Terus ketika kumpul kali menungso niku bakalan sibuk dengan perkara-perkara ingkang tampak mawon. Napa mawon, Bang? Ketinggal napa lah pasti sibuk dengan mikiraken hal niku wau. Nggih kados wau tinggal gombalan kapan aku umbah-umbah ngoten. Contone ngoten. Lah
Kalau supaya jangan ngomong apa. Nah, terus dijelaskan tentang kitab Minhajul Abidin Al-Imam Ghazali. Beliau Al-Imam Ghazali ngendikan, jikalau seseorang niku mengumbar pandangannya, akhirnya mengumbar pandangannya kabeh didelok, maka seseorang itu akan terjerumus untuk memandang sesuatu yang tidak berguna, anfaedah. Memandang sesuatu yang tidak berguna, memandang sesuatu yang anfaedah. Dan bahkan seseorang itu besar kemungkinan terjerumus memandang sesuatu yang haram. Ketika kita niki mengumbar pandangan kita napa mau didelok, mongko seseorang niku bakalan sering memandang sing boten berguna, bahkan memandang sesuatu ingkang haram. Lah pandangan ingkang haram niku yang kita lakukan dengan sengaja, mongko niku adalah dosa besar, dosa yang besar, dan itu akan melekat di hati selama berhari-hari, berminggu-minggu, bahkan berbulan-bulan. Ningali suatu ingkang haram niku, misal ningali nopo lah sing haram niku bakalan ada kemungkinan melekat di hati kita selama berhari-hari gak ilang-ilang, tasik bingung tasik melekat dengan hati kita, bahkan berminggu-minggu, berbulan-bulan. Dan niku bahaya sangat. Terus dijelaskan oleh, dan kesalahanmu itu, kedosamu itu akan membinasakanmu jika Allah tidak memberikan rahmat bagimu. Dan dosamu itu, memandangmu itu, meskipun hanya sekilas, itu akan membinasakanmu jika Allah tidak merahmatimu. Nah, mugi-mugi mawon Allah memparingi rahmat datang kita sedaya. Amin. Lan dijelaskan malih dikisahkan enten pemuda niku memandang sesuatu dengan sekilas pandangan. Enten pemuda memandang sesuatu dengan sekilas pandangan mawon. Tapi sekilas pandangan niku wau niku sudah mampu merusak hatinya. Sekilas pandangan mawon niku sudah merusak hatinya. Lah sakniki ana apa keadaan hati kita? Ya napa ajur. Nggih mugi-mugi mawon Allah memperbaiki hati kita. Amin. Wong kadang-kadang econ HP-an ngeten muncul gambare lari syuting joget nih iklan nantinya pengandarin buatan dan ini biasanya ngoten dia saya econ HP-an muncul iklan nonton lari wedok joget nih dipikir yo apa buatan di close dipikir apa dan ini kan gitu nih dan niku emot ya niku merusak hati kita. Mugi-mugi kita ditebiakan tuki maksiat ngoten wau. Amin. Niku yen kita memandang sesuatu ingkang haram, efeknya kados mangkaten. Yen kita niki memandang sesuatu ingkang mubah, niku nggih bahaya. Karena napa? Karena memandang sesuatu ingkang mubah, niku nggih bakalan menyibukkan hati kita, membuat hati kita was-was, didawakan kali Imam Ghazali. Membuat hati kita sibuk dan membuat hati kita was-was. Karena napa? Karena sesuatu ingkang kita pandang belum tentu kita bisa mendapatkannya. Sehingga hati kita sibuk mikir akan niku wau, sehingga hati kita was-was, cemas, gelisah, dan karena mengharapkan niku wau, napa sing kita tingali niku wau. Sehingga memutus kita dugi amal kebaikan, amal ingkang soleh. Ngelampai sesuatu, ngelampai sholat mboten khusyuk, artine mikiraken niku wau. Contoh mandang sepeda motor misal mandang sepeda motor. Aku kapan iki duwe iku. Artine mandang sesuatu yang mubah, tapi niku menyibukkan hati kita. Kapan aku duwe niku? Akhirnya gelisah, akhirnya cemas. Karena napa? Sing kita pandang sepeda motor wau belum tentu bisa kita dapatkan. Sehingga atine sibuk mikiraken niku wau. Lah niku membuat kita niki terputus dugi amal soleh. Membuat hati kita niki mboten khusyuk. Membuat hati kita niki mboten tenang lan sapetunggalane. Lah niku bahayane sangat. Lan dijelaskan kalian Nabi Isa nate dawuh, berhati-hatilah kamu dengan pandanganmu. Karena pandanganmu itu berpotensi untuk membawa syahwat, membawa keinginan.
dan cukuplah itu sebagai fitnahmu. Terus misal kita ketika memandang sesuatu, mongko kita bakalan menginginkan, cenderung bakal menginginkan niku. Misal kita ningali sepeda motor ninja, kita bakalan pengen ninja niku. Bukan bakalan sih. Ada kemungkinan kita menginginkan ninja niku. Pertanyaannya, mulai kapan kita menginginkan sepeda motor ninja? Sasampune kita ningali sepeda motor ninja niku wau. Yang jenengan mboten ningali nggih mboten bakalan pengen. Zaman Nabi Adam. Nabi Adam enten sing pengen ninja. Mboten enten. Ninja apa? Ninja Hitori ya. Kita enten pengen HP ngeten. Mulai kapan kita pengen HP? Sasampune kita ningali HP niki. Sasampune kita pengen HP niki. Mulai kapan jenengan pengen HP sing mboten enten tombole ngeten? Sudah maksudnya mboten HP enten tombole. Mulai kapan jenengan pengen enten HP sing mboten enten tombole? Sasampune enten keluaran HP sing mboten enten tombol. Akhirnya sasampune jenengan ningali jenengan pengen. Ngoten. Terus nopo sing kita tingali niku akan menyebabkan keinginan dan menyibukkan hati kita. Semakin banyak kita mengumbar pandangan kita, mongko hati kita bakalan tersibukkan dengan hal-hal ingkang kita pandangan niku wau, sehingga hati kita niku terputus dengan amal ingkang soleh. Dan niku bahaya sangat. Seumpami kita niki netepi dawuhipun Allah teng surat An-Nur ayat 3 kullil mu'minina. Ya napa? Yahud supaya kula. Ya napa Gus? Niku sasip hafal nih. Hafid nih. Moga artose katakanlah kepada laki-laki yang beriman, hendaklah dia menjaga pandangannya dan menjaga kemaluannya. Hendaklah katakanlah kepada orang yang beriman, laki-laki yang beriman, hendaklah dia menahan pandangannya dan menjaga kemaluannya. Ngoten. Sumpami kita niki netepi dawuh niki, sumpami kita netepi dawuh niki dengan menahan pandangan kita, mongko hati kita bakalan tenang. Sumpami kita uzlah, yen kita uzlah mongko menyendiri, mongko kita mboten bakalan ningali napa-napa. Mongko hati kita bakalan tenang. Hati kita bakalan ayem, tentrem. Lah hati kita bakalan bersih. Lah ketika hati kita bersih, ketika hati kita niki tenang, dilajengaken ketika murid menghindar dari manusia, mongko atine niku bakalan bersih. Yen atine sampun bersih, maka yang terjadi adalah seorang murid niku hatinya akan berjalan di alam gaib. Hatinya niku akan berjalan di alam gaib. Mboten malih memandang sesuatu yang tampak, tapi memandang alam gaib. Dasarnya napa enten hadis Kanjeng Nabi Mubila menjelaskan, jikalau hati anak Adam itu tidak dipenuhi dengan setan, tidak dipenuhi dengan hawa nafsu, maka hati seseorang itu akan bisa memandang ke alam malakut, saged ningali alam gaib. Terus pun gumon jeneng tiyang niku sumerep teng hal-hal ngoten niku. Tengah alam malakut ngoten niku. Mungkin keranten kejernihan atine niku wau sehingga saged mandang hal niku wau. Dan niku penting sangat atau sih menjaga pandangan niku penting sangat. Lan enten malih sing nyarai keterangan niki. Niku ngeten. Ketika seseorang niku berkumpul dengan manusia, ketika seseorang niku bergaul dengan manusia, maka hatinya itu akan tersibukkan dengan memikirkan apa yang dinilai oleh manusia. Manusia nilai kita niki dengan apa? Dengan wajah kita misal. Mongko kita bakalan sibuk mikirakan wajah kita. Ya napa ben ganteng, ya napa ben ayu, ya napa ben sip ngoten. Kanten napa manusia memandang wajah kita. Manusia mandang apa malih? Mandang harta kita. Mongko tiyang niku bakal tersibukkan dengan harta. Manusia mandang dengan apa? Jabatan. Mongko bakalan sibuk dengan jabatan. Lah niku. Ketika kita bergaul dengan manusia, maka kita akan sibuk memikirkan napa ingkang dinilai dugi manusia teng kita. Lan ketika kita niki menjauh dugi manusia, uzlah menyendiri, mongko sing enten kita mboten berhubungan kalian menungso, tapi kita namung berhubungan kalian Allah. Ketika kita berhubungan kalian Allah, mongko kita hanya memikirkan napa ingkang dinilai kalian Allah. Napa ingkang dinilai kalian Allah dijelaskan teng hadis,
innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak memandang kepada fisik kalian, Allah tidak memandang kepada harta kalian, tetapi Allah hanya memandang kepada hati kalian dan amal kalian. Sehingga kita hanya fokus terhadap amaliyah hati kita, fokus terhadap perkara yang samar. Napa perkara yang samar niku? Napa perkara yang samar niku? Nggih punika keikhlasan kita, ujub, riya, sombong lan sak pitunggalane. Kita bakalan fokus teng niku, memperbaiki keikhlasan kita, memperbaiki kualitas ibadah kita, ngilangi rasa ujub kita, ngilangi rasa sombong kita, ngilangi rasa riya kita. Sehingga napa? Kualitas ibadah kita niki semakin membaik. Nah, telah diterangkan dalam sebuah hadis, berpikir 1 jam adalah lebih baik daripada 70 tahun. Berpikir 1 jam itu lebih baik daripada ibadah 70 tahun. Ibadah yang kita lampai selama 1 jam itu lebih baik, yang ditafakuri itu lebih baik dibandingkan ibadah 70 tahun ingkang boten kita tafakuri. Karena napa? Karena ketika kita ibadah 1 jam yang kita tafakuri, mongko kita akan selalu memperhatikan kualitas ibadah kita. Tapi yang kita ibadah 70 tahun tanpa kita tafakuri niku bakalan kita bakalan semerep. Ibadah kita niku riya napa ikhlas kita bakalan semerep. Ibadah kita niki membawa keujuban napa mboten kita bener bakalan semerep. Sehingga kita bakalan terperosok ke jurang-jurang niku wau. Bisa jadi 70 tahun kita ibadah mboten enten sing ikhlas, tapi justru ujub, riya sombong lan sak pitunggalane. Yen kados menganten ibadah 70 tahun riya, ujub, sombong kados menganten, justru niku bisa membinasakan. Lah niku napa alasane ibadah 1 jam berpikir 1 jam adalah lebih baik daripada ibadah 70 tahun. Yen Al-Imam Said Ramadan Al-Buti niku menjelaskan, ngibarataken hadis niki, berpikir 1 jam itu lebih baik daripada 70 tahun niki diibarataken tiang kerja mulai jam 8 injing sampai jam 5 gangsal selama bertahun-tahun, sehingga tiang niku sukses. Ketika ditangleti nopo kunci suksesnya senes teng ibad teng kerja mulai jam 8 sampai teng jam gangsal. Senes niku kunci suksesnya. Tapi kunci suksesnya di luar jam niku ketika teng griya meluangkan waktu 1 jam atau setengah jam untuk menyendiri jauh dari hiruk pikuk manusia, menyendiri dugi keluarga, menyendiri dugi bojo, anak lan setunggalane, duduk merenung, mikiraken rencana-rencana bisnisnya ke depan, merencanakan, menganalisa apa yang harus diperbaiki, memperbaiki masalah keuangannya niku. Sehingga dengan analisa-analisa niku seseorang niku sukses. Lah kunci suksesnya senes teng kerjane niku mulai jam 8 sampai jam gangsal selama bertahun-tahun, tapi kunci suksesnya ketika di rumah meluangkan waktu setengah jam atau 1 jam untuk menyendiri memikirkan langkah-langkah ke depan niku. Dugi mriki keterangan niki enten perbedaan yang sangat mencolok ketika kita bergaul kali menungso kali kita uzlah. Berarti lingkungan niku sangat berpengaruh. Lingkungan niku sangat berpengaruh. Teng hadis nggih dijelasaken bila kita bergaul kali tiang jualan minyak wangi mau kita bakalan ketularan wangi, yen kita bergaul kali pandai besi kita bakalan kecipratan ambune kan ngoten. Dah, berarti kita saged ditingali pergaulan pribadi kita niki saged tercermin dugi pertemanan kita. Yen pertemanan kita baik maka kita bakalan baik. Yen pertemanan kita awon maka bakalan awon. Lan niki nggih diakui kali tiang-tiang bisnismen, motivator. Enten dawuhe ucapane motivator niku ngeten. Jika kamu ingin mengetahui penghasilanmu, lihat 5 orang terdekatmu berapa penghasilannya. Jenengan rata-rata niku gini ku penghasilan jenengan. Tapi jenengan tingali sakniki. Jenengan tambah. Jenengan tambah niki rancang jenengan penghasilan piro? Cak, penghasilan piro? Gak nyekel, Bro. Penghasilan piro? Gak nyekel. Sampai tiang gangsal gak nyekel. Jenengan nggih pasti mboten nyekel. Ngoten. Oh, godek aja. Cajen godek cajen. Nggih. Terus saged ditinggali ndek niku. Nggih, terbukti tadi nggih. Oh, nggih. Terbukti. Lah, terus
lingkungan niki sudah diakui teng berbagai kalangan kunan. Bahwa lingkungan niki mencerminkan kehidupan kita, mencerminkan pribadi kita. Bahkan sampai penghasilan pun niku saged tercermin dugi pertemanan kita. Karena niku yen kita uzlah niki pun hanya diniati untuk menghindar dugi keburukane menungso. Cak, ngeten misal kita ajeng uzlah. Lah niati kita uzlah niki pun hanya keranten pengen menghindar dugi keburukane menungso. Pun hanya niku. Tapi kita niat uzlah keranten menghindar dugi keburukane menungso, keranten pribadi kita. Balike teng awak kita nggih. Menghindar dugi keburukan manusia keranten awak kita tasik mudah terpengaruhi. Lan kita niat uzlah keranten kita mboten pengen keburukan kita ditularaken teng tiyang lintu. Nah, dadose mengembalikan keburukan tetap teng awak kita. Mbok angsal mandang hina tiyang lintu. Ya. Dadose orang lain mempengaruhi kita nggih mempengaruhi orang lain. Orang lain mempengaruhi kita nggih mempengaruhi orang lain. Jenengan lingkungan mriki, jenengan mempengaruhi kula, karena kula anggota dugi lingkungan niki. Lan kula titik kata nggih mempengaruhi panjenengan, karena kula termasuk lingkungan mriki, anggota lingkungan mriki. Dadose dugi mriku nggih. Dugi mriku kita mboten saged untuk tidak menjadi orang baik. Terus kita wajib untuk menjadi orang baik. Karena napa? Kita wajib dados tiyang kang sae. Napa? Kata alasane. Karena kita niki mempengaruhi orang terdekat kita. Kita mempengaruhi lingkungan kita. Sedikit kata kita mempengaruhi lingkungan kita. Ingkang pundi orang terdekat kita niku biasane orang ingkang kita sayang. Rencang kita, sahabat kita, keluarga kita, tiyang sepa kita, derek kita lan satunggalane. Yang pundi orang-orang terdekat kita adalah orang yang kita sayang. Dan terhadap orang yang kita sayang, kita pasti mengharapkan kebaikan. Nggih, pasti. Pasti kita mengharapkan kebaikan datang orang terdekat kita. Lan pengharapan niku dusta. Pengharapan niku bohong, pengharapan niku ngapusi yen pribadine kita buruk. Keranten napa? Yang kita mengharapkan kebaikan teng rencang-rencang kita, mengharapkan kebaikan teng derek-derek kita, tapi yang pribadine kita buruk. Kita sing kita paringaken teng tiyang lintu, sing kita paringaken teng derek kita, sing kita paringaken terhadap orang lain terdekat kita niku hanyalah keburukan, karena pribadi kita buruk. Jadi kita nularaken keburukan-keburukan kita. Terus ketika rencang kita sing mungkin awon nggih, kita pandang sebagai tiyang sing radi nopo ngoten radi orang baik pun hanya menyalahkan tiang niku wau, tapi nggih koreksi awak kita karena kita nggih turut mempengaruhi tiang niku wau. Niku. Dadose bahaya sangat ketika kita niki dados pribadi ingkang awon, tiap kita kepanggih kali tiang kita menurunkan keburukan kita. Tiap kita kepanggih kali tiang kita menularkan keburukan kita. Sing paling miris kita menularkan keburukan tiang ingkang kita sayang. Lah, yen kita pribadi kita buruk, tiap kita kepanggih kali tiang kita menanam dosa. Kepanggih kali tiang kita menanam dosa. Ngoten napa pribadi kita buruk. Nah, ini kan berarti yen kita pribadi kita buruk, niki dosa kita numpuk. Tapi yen pribadi kita sae, mongko pengharapan niku pengharapan kebaikan kepada orang yang kita sayang itu nggih bener berarti. Kata napa sing kita paringi nggih suatu kebaikan. Sing kita paringaken nggih kebaikan. Lan pribadi kita sae mongko tiap kita kepanggih kali tiyang kita menularkan kebaikan. Lan niku saged dados jariah kita. Lan mugi-mugi kita sedaya dados tiyang ingkang ahlul khair nggih. Ahli kebagusan. Amin Allahumma amin. Nah niku penting sangat. Lan enten malih sing penting sangat. Napa kita kok wajib dados tiyang ingkang sae? Sekedhik niki nggih, teman. Napa kita kok wajib dados tiyang ingkang sae? Napa kita kok wajib dados tiyang ingkang baik? Napa keranten kita niki mbeto alma mater. Keranten kita mbeto sing namine alma mater. Lan alma mater sing kita sandang niku mboten setunggal, tapi kuwata sangat. Misal dinten. Misal Carohman misalnya. Misal kita pun, kita ngapunten Carohman misal nggih. Misal Carohman
teng mriki mondok mriki beto alma mater Tiang Sepah, nama baike Tiang Sepah. Beto nama baike RT nih. Beto nama baike RW nih. Mulai sub terkecil sampai terbesar. Niku jenengan beto alma mater. Mulai desone, kecamatan kotane, provinsi dan sebagainya kota pun. Provinsi, Indonesia, Asia. Dan lain-lain ngoten nggih, kuwata sing kita beto. Niku. Kuwata. Terus bukan kan hanya niku kuwata alma mater sing kita beto. Misal kita tempat nggih beto alma mater Tiang Sepah kita. Kita beto alma mater RT RW yang kita medal beto alma mater RT RW. Arek endi ku? RT 11 ngoten nggih. Arek endi ku? Anak Menteng ngoten. Anak endi? Anak jalanan. Lah, kita beto alma mater niku, beto alma mater kota kita. Arek endi? Santri endi? Santri Jember. Santri endi? Santri Jawa Timur. Yang antar provinsi. Yang antar negara endi? Indonesia. Kita beto alma mater kata. Beto alma mater Tiang Sepah, desa kita. Kersane luwih mantep nggih. Kita teng mriki. Kita teng mriki beto alma mater Abayai, kita betul alma mater Pondok Al-Falah. Ketika kita medal alma mater niku tersandang, terpakai teng jiwane jenengan, teng pribadi jenengan. Ketika jenengan melakukan suatu kesalahan, alma mater niku tercoreng. Nggih. Ketika jenengan medal teng luar daerah, jenengan lebih lepas lagi. Jenengan betul alma mater Abayai, alma mater Pondok Al-Falah, alma mater santri Jember. Ngoten. Santri Jember. Jenengan medal malih teng antar provinsi, jenengan betul malih santri Jawa Timur ngoten, kuwata ngoten. Sub-sub ngoten. Lan ingkang paling ageng jenengan terbebani jenengan menanggung alma mater umat muslimin. Nah, ketika niki sing yang perlu kita pegang niki lan perlu kita renungaken. Ketika kita niki melakukan suatu dosa, alma mater niku tercoreng sedanten. Alma mater tercoreng sedanten. Kita mencoreng nama baik Abayai, kita mencoreng nama baik alma mater pondok, kita mencoreng alma mater santri, kita mencoreng alma mater muslimin. Lan alma mater niku yang mengetuai alma mater niku mongko bakalan tersakiti. Ketika kita sebagai umat muslimin nggih melanggar syariat, melakukan hal-hal sing boten sesuai dengan syariat, mongko kita nyakiti pemimpin muslimin sinten Kanjeng Nabi Muhammad. Kita nyakiti mana ya Kanjeng Nabi Muhammad secara mboten langsung. Dan ini perlu kita renungaken. Biasanya ketika kita melakukan suatu dosa, seharusnya kita niki melakukan dosa terhadap orang banyak, merusak alma mater banyak. Ya apa kita yang nyakiti Kanjeng Nabi? Oh, ini kesalahan yang sangat besar sekali kan yang direnungaken. Terus sebenarnya kita melakukan suatu dosa niki ngerembet teng sinten-sinten. Allah ngendikan man adali waliyan faqad adantu bil harbi. Sapa wong sing nglarani kekasihku mongko bakal tak umumno perang karo wong iku. Kowe napa yang nyakiti Kanjeng Nabi jenengan? Nggih kita selain niku nggih nyakiti guru kita, nggih nyakiti ngerusak alma mater guru kita, ngerusak alma mater pondok. Merusak alma mater Tiang Sepah jenengan. Dan ini kan kita ya napa sing nyuwun ngapunten iki napa. Dan ini kan suatu hal ingkang perlu kita hati-hati. Tapi yang kita niki dados pribadi ingkang sae, yang kita niki melakukan suatu kebaikan, mongko kita nggih mbangun citra positif terhadap alma mater niku. Mbangun citra positif terhadap alma mater niku. Ketika kita niki melakukan suatu amal baik, kita nggih beto alma mater Tiang Sepah kita, beto alma mater pondok, beto alma mater desa kita lan sak pitunggalane, beto alma mater umat muslimin. Ketika kita melakukan suatu amal baik, mongko alma mater niku tumut sae. Bangun kebaikan alma mater niku, citra alma mater niku. Lan jenengan nggih membuat bungae Kanjeng Nabi. Wah niku kan nggih amal yang sangat besar sekali yen ngoten. Amal yang sangat tidak ternilai harganya. Terus ketika kita melakukan suatu amal baik nggih kali diniati pengen bangun memperbaiki alma mater niku, sedanten alma mater niku.
Terus wajib bagi kita untuk dados tiyang ingkang sae lan mugi-mugi kita digolongkan tiyang ingkang sae. Amin. Allahumma amin. Umi Abu Darda niku njelasaken ditangleti Umi Abu Darda ini ditangleti apa amal Abu Darda yang paling utama. Beliau jawab nggih punika tafakur. Amal Abu Darda sing paling utama nggih punika tafakur. Karena sesungguhnya tafakur bisa menyampaikan murid pada pengetahuan hakikat sesuatu, mengagungkan pada Allah, takdim pada apa saja yang diridhoi Allah, sehingga murid niku mengamalkan nopo ingkang diridhoi kalian Allah lan menjauhi setiap nopo mawon ingkang dimurkai kalian Allah. Terus tafakur niku menjadikan seorang murid mendapatkan pengetahuan hakikat sesuatu, mengetahui hakikat sesuatu. Misal kata dunia, dunia iki mek darul imtihan, desa ujian, lapangan ujian. Ingkang pundi isinya hanya ujian, Dok. Sehingga kita kedah sabar. Di dunia iki mek sementara. Kita akan mengetahui hakikat sesuatu, dan niku bukan hanya ucapan mawon, tapi disadari betul bahwa misal dunia kita semerep dunia niku sementara ladang gaya akhirat, kita mengetahui niku bukan hanya teng lesan mawon diucapaken tapi menancap teng ati. Lan ketika kita fakir kita bakalan takdim datang Allah lan takdim datang napa mawon ingkang diridhoi kalian Allah. Sehingga murid niku bakal mengamalkan sesuatu ingkang diridhoi kalian Allah lan menjauhi napa mawon ingkang dilarang kalian Allah. Dengan tafakur, murid dapat melihat kesamaran bahaya nafsu, melihat musuh, tipuan dunia, dan juga dapat mengetahui langkah daya upaya dalam menjauhi dunia, selamat dari bahaya yang muncul diakibatkan oleh bergaul dengan ahli dunia. Dengan tafakur niku, murid bakalan melihat kesamaran bahaya nafsu. Keranten bakalan mengetahui melalui tafakur niku, melihat musuh, tipuan dunia, dan akan mengetahui bagaimana cara formasi untuk melawan nafsu niku wau. Formasi untuk menjauhi dunia. Formasi agar terbebas dugi bahaya ingkang diakibatkan berkumpul kali menungso. Seseorang niku bakalan mengetahui langkah-langkah yang harus diambil. Dengan uzlah yang telah diterangkan di atas, seorang murid akan berhasil dalam ujiannya mencapai kholwat, di mana kholwat adalah termasuk dari 4 rukun thariqah yang disematkan pada diri murid. Sisanya adalah sisa dugi rukun thariqah niku wau nggih punika diam, lapar, dan tidak tidur di malam hari. Tadosipun rukun thariqah niku enten sekawan, nggih punika uzlah, mantun niku lapar, mantun niku diam, mantun niku melek. Uzlah, lapar, diam kali melek. Ketika seorang murid niki melaksanakan 4 thariqah niki, mongko seorang murid niku akan naik derajatnya menjadi wali abdal. Ini semua adalah hak seorang murid yang suluk berjalan di jalan thariqah tanpa bimbingan guru. Terus yang ketika seseorang niku melakukan 4 thariqah niki, seseorang niku bakalan naik derajate teng wali abdal. Sinten wali abdal niku dijelasaken kalian Syekh Abdul Qadir Al-Jalani teng kitab Fathur Rabbani. Beliau menjelaskan wali abdal niku wali ingkang selalu ridho datang kehendaki Allah. Wali sing bakalan sing selalu ridho datang kehendaki Allah. Beliau niku mboten gadah kehendak lain, mboten punyai kehendak, mboten punyai keinginan. Sing dipengeni nggih napa sing dipengeni Allah nggih niku sing dipengeni wali abdal. Dadi pasrahane teng pangeran temenanan. Terus wali abdal niku mboten nate berandai-andai. Andai aku ngene. Andai tidak terjadi ngene. Andai tidak terjadi ngene. Mboten nate. Karena napa? Beliau selalu ridho datang napa ingkang ditepaken kalian Allah datang beliau. Tidak punya kehendak lain kecuali kehendak Allah. Niku wali abdal. Lan niku adalah hak seorang murid yang suluk berjalan di jalan thariqah tanpa bimbingan guru. Niki adalah hak seorang murid sing berjalan teng thariqah tanpa bimbingan guru. Lah jika seorang murid niku berada di bawah bimbingan guru, mongko wajib bagi tiang niku
bagi seorang murid niku untuk berkumpul bersama gurunya dan juga berkumpul dengan teman-teman yang membantunya di dalam tarekat niku wau. Jika seorang murid niku nggak ada guru, mongko wajib untuk takdim, untuk manut datang dawuhipun guru, untuk berkumpul bersama gurunya dan juga berkumpul dengan teman-teman yang bantunya. Nah, ketika kita niki kumpul kali serawungan kali rencang kita, serawungan kali guru kita, serawungan kali lingkungan kita, niki wajib kita njagi adab kita, wajib njagi adab kita, khususnya teng guru kita, lan teng sak rencangan. Lan sering dimutakan kalian abajai kita niki diutus untuk saling mendoakan. Nggih. Sering kan nggih? Nggih. Kita diutus untuk saling mendoakan. Lah niku monggo kita lampahi temenanan. Monggo kita niki dongaaken rencang kita. Saling sambung donga, saling dongaaken tiyang lintu. Dongaaken rencang kita. Kita kan donga nggih. Niki kan sholawat dhateng Kanjeng Nabi rumiyin. Enten dawuh ucapan. Niki dawuhne ngeten. Kullu du'ain mahjubun hatta yusolli ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua doa itu terhalang, semua doa itu terhenti sampai dibacakannya sholawat kepada Nabi. Semua doa itu terhalang, semua doa itu terhenti, mandek doa niku sampai diwaosaken sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Baru doa niku dikabul. Lah yen kita sholawat dhateng Kanjeng Nabi, ndonga tawasul dhateng Kanjeng Nabi, tapi ndonga kita niki mboten meniru sifate Kanjeng Nabi. Ya napa sifate Kanjeng Nabi? Sifate Kanjeng Nabi niki selalu mikiraken tiyang lintu, selalu mikiraken umate. Sangat nemen mikiraken umate niku sangat nemen. Lah, izin yang kita niki tawasul dhateng Kanjeng Nabi, tapi dalam berdoa kita tasik mempertahankan keegoisan kita. Isin yang kita doa tawasul dhateng Kanjeng Nabi, tapi sing kita pikiraken hanya pribadi kita. Dadosipun monggo kita ketika ndonga niki nggih ndongaaken sak rencangan kita, ndongaaken guru kita, ndongaaken tiyang sepuh kita, lan ndongaaken sedanten tiyang ingkang benci kita, tiyang sing kita benci lan satunggalane niku. Dadosipun ketika kita ndonga pun kita membawa keegoisan kita dalam berdoa. Jangan membawa keegoisan kita dalam berdoa. Nggih dongaaken tiyang lintu juga. Pun namung donga damel awake kiyambak. Lan manfaate tiyang ingkang ndongaaken tiyang lintu niku kathah. Salah setunggalipun hadis ingkang jelasaken barang siapa mendoakan orang lain maka malaikat akan mendoakannya seperti apa yang dia doakan. Mongko malaikat bakalan ndongaaken sami seperti napa sing tiyang niku ndongaaken untuk rencange untuk tiyang lintu. Jenengan didongaaken malaikat jenengan ndongaaken tiyang lintu. Lan ketika kita niki ndongaaken tiyang lintu, kita pun namung ndongaaken ketika pas lenggah mawon, pas sampune salat mawon. Pun hanya berdoa ndongaaken tiyang lintu namung ketika sak sampune salat meneng ndonga pun namung niku. Tapi teng pundi mawon kita enten monggo kita ndongaaken tiyang lintu. Ketika kita melampah ketinggal lari alit, kita dongaaken dados tiyang ingkang lari ingkang berbakti teng tiyang sepane dados lari ingkang soleh, dados tiyang ingkang lari ingkang soleha. Lah niku perlu kita kebiasaaken. Ningali tiyang serawan kali tiyang kita dongaaken mugi-mugi rezekine lancar diparingi sehat. Panggih kali tiyang mugi-mugi dongaaken cepet angsal jodoh misal. Yen dereng yang jomblo dongaaken ngoten. Ketika pokok ngoten pun. Lah kan kadang jenengan ngeten ketika jenengan meneng-menengan ngeten ningali kula ngaos niki jenengan dongaaken kula kersane kula niki netepi napa ingkang kula ucapaken kersane mboten namung carpak gedhe omongin tok. Mugi-mugi kita sedaya saged netepi napa ingkang kita ucapaken. Amin. Nggih. Lan ketika kita niki ndongaaken seseorang teng pundi mawon kita berada. Ketika serawungan kali tiyang niki kita ndongaaken tiyang niku, mongko kita teng tiap pundi mawon, teng tiap waktu niku bakalan membangun pribadi ingkang manfaat damel tiyang lintu. Pribadi ingkang menanam karma positif.
Dijelaskan kalian hadis Kanjeng Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas, baik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat bagi tiang niku, bagi manusia lain. Nah, lantaran manfaat itu tiang niku, lantaran dados tiang kemanfaat, Allah lan Rasulullah bakalan cinta datang tiang niku. Dan mugi-mugi mawon kita termasuk golongan tiang niku. Amin. Lan ketika kita niki donga akan tiang lintu, ngebiasakan donga akan tiang lintu, mongko kita bakalan melatih diri kita untuk mengharapkan kebaikan teng tiang lintu. Biasa akan berharap baik untuk tiang lintu, sehingga napa? Sehingga terhindar dugi rasa iri, sehingga terhindar dugi rasa pegel, benci lan satunggalane. Tadosipun salah setunggalipun obat kita kersane kita terhindar dugi iri, benci nggih sering-sering ndongaaken tiang lintu. Khususnya tiang ingkang kita benci. Semakin kita benci, semakin harus kita sering ndongaaken tiang niku. Karena itu napa? Karena ketika kita niki benci datang tiang, mongko kita bakalan pegel. Lah pegel kita niki ngotori hati kita. Lan pegel kita niki mboten membawa perubahan datang tiang sing kita benci. Mboten perubahan datang tiang kita benci. Misalnya teng rencang kita niki nggo sopan. Lah kita pegel kali tiang niki. Lah pegel kita niki lho beto kotori hati kita. Lan nggih mboten beto perubahan datang tiang niku. Tapi yang kita niki ndongaaken tiang niku, mungkin lantaran keikhlasan kita ndongaaken tiang niku, Allah ngijabahi doa kita sehingga tiang niku dados tiang kang sae. Lah akhirnya kita mboten ningali malih tiang niku nggo sopan. Akhirnya hati kita ayem tentrem derek seneng. Tiang niku nggih angsal kebaikannya juga. Niku kan eco kan nggih. Nggih. Terusipun niku kita sering-sering akan ndongaaken dhateng tiang lintu. Dan ketika telah hilang kebodohan dirinya, kemudian dia menjadi orang arif, maka bergaul dengan orang lain tidak berbahaya baginya. Ketika sampun seseorang niku sampun ibarat bayi niku sampun diimunisasi, daya tahannya niku sudah napa mboten terpengaruhi oleh orang lain, mongko bergaul dengan manusia niku mboten bahaya malih bagi dirinya. Karena pada saat niku seseorang niku tidak melihat kecuali melihat Allah. Yang seseorang niku belum arif, dia niku bakalan mengharapkan nopo ingkang ngeten tentangane manungsa. Tapi ketika dia niku sampun arif, dia niku mboten bakal ngarapaken sesuatu nopo mawon kecuali nopo ngarapaken Allah. Ketahuilah bahwa sesungguhnya tafakur adalah tujuan, sedangkan uzlah adalah perantara dan penolong menuju tafakur. Tersebut uzlah niku, tafakur itu adalah tujuan, sedangkan uzlah adalah perantara dan penolong menuju tafakur. Tersebut uzlah niku sebagai perantara kita untuk menuju tafakur. Niku mawon pun mantun. Kesimpulannya yang perlu kita perhatikan ketika kita uzlah, yang kita uzlah kita niku membawa ke tafakur, mongko niku bakalan madangaken hati kita, bakalan jernihaken hati kita. Tapi yang kita uzlah kita, menyendiri kita, menjauh dugi manungsa niki mlayune teng ngelamun niki sangat berbahaya damel hati kita. Nggih sampun dijelasaken teng Hikam maqalah 71, maqadaka syai'un mithlul wahmi. Tidak ada yang bisa menuntun seseorang seperti halnya angan-angan. Terus ketika kita uzlah menyendiri tapi mikiraken ngangen-ngangen, mongko niku adalah kehendaki nafsu, mongko niku menyebabkan kotori hati kita. Nah, tapi sing jelasaken niku waktune mboten nutut dan niku ingkang perlu diperhatosaken. Tersebut sing pokok sing intine sing pengen ngejak enak-enak niku berarti nafsu. Tapi yen ngajak mentafakur mikiraken keagunganipun Allah berarti niku tafakur. Dan niku mawon ingkang saged kula sampaikan. Mugi-mugi ngaos dalu kita niki mbetahi keberkahan damel kita sedaya. Mugi-mugi kita kebenaringan ilmu ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, umur ingkang barokah, kebenaringan bersiman lan kebenaringan husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pundian pembaca sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Salatullah salamullah ala Rasulillah
Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Adam alaihi salam, Nabi Idris alaihi salam, Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Hud alaihi salam, Nabi Saleh alaihi salam, Nabi Ibrahim alaihi salam, Nabi Lut alaihi salam, Nabi Ismail alaihi salam, Nabi Ishaq alaihi salam, Nabi Yakub alaihi salam, Nabi Yusuf alaihi salam, Nabi Ayub alaihi salam. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Alaihi salam, Nabi Harun alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam, Nabi Yasa alaihi salam, Nabi Dzulkifli alaihi salam, Nabi Dawud alaihi salam, Nabi Sulaiman alaihi salam, Nabi Ilyas alaihi salam, Nabi Yunus alaihi salam, Nabi Zakaria alaihi salam, Nabi Yahya alaihi salam, Nabi Isa alaihi salam. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Afdaluhum Nabiyuna Muhammadun alaihi salam, bihim narju salamatana fi daraini ma'atamam ma'al aba wal ummat masyayikhina nuridhola ma'al awladi wal ashabi wa dhil imani wal islami wa bihim hasil maqasidana wa bihim harib da'i dhalam wa bihim wasi' arzaqana ya dhal jalali wal ikram. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana anta salam. Ya Rabbana ya Rabbana du'ai minka salam. Ya Rabbana ya Rabbana minad du'ai minka salam. Salatullah salamullah ala Toha
Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Fatihah. Saya kalau cakap semantan, bila kata kelintene kalau nyakin pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.